Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwma o ang nokni logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Tini Bishalgarh Sepahijala bolong kuthugo nainani bagwi phaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Tini Bishalgarh Sepahijala bolong kuthugo nainani phaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Bono karwi bo phaimanjakha Hangkorpha Bisweswari, bino karwi kubuni kuchuk tangbedini adongrok. A salo achomsa hasteni montri okra phai Sepahijala bolong kuthuk berai naiphaikha tei mal matarok berai naikha. Sepahijalani simi ongkhorwi phaiphuru achomsa montri okrano kitingkha mautni nukhungrok. Saimankha sal kisa swkang mayung bai chopropjagwi sak dukhu manmani Mobis Miya mungwi Sepahijala bolong kuthukni barjamanjak khoroksa. Tabuk bo thongkaro kwlaijak, haini bai bini nukhung belai jwngjalo. Yagulo montri okrano ganao manwi kablaikha mautni nukhungni borokrok. Paithago montri okra Biplab Kumar Deb mautni nukhungo talo khok sai haya kiba 1000 rang rinani bini nukhungo porinairokni barja naharkha hinwi kok sawi khwnarikha. যে বর্তমানে এখনো অসুস্থ আছে, কিন্তু এই ব্যাপারে আমার কোনো কিছুই হয়েছে না এখনো পর্যন্ত। আমি খুব অসহায়, স্যার। কোথায় আছেন? কোথায় আছেন? কোথায় আছেন? কোয়ার্টারে আছি, স্যার। আমি অনেক কান্নাকাটি করে আমারে। পৃথিবীতে মানব সমাজের জন্য যেই এক আপামর স্থিতি চলছে, তাকে ত্রিপুরা সরকার মোকাবেলা করছে। ত্রিপুরার মানুষকে আমি ধন্যবাদ জানাই। ওনাদের স্বতঃস্ফূর্ত মানসিকতার কারণেই সেটা সম্ভবপর হচ্ছে এবং হেলথের কর্মী এবং অ্যাডমিনিস্ট্রেশন। তার সঙ্গে সঙ্গে আজকে সিপাহীজলা জুতে আসার পেছনে কারণ হচ্ছে যে আমাদের যে অ্যানিমেলস এখানে রয়েছে, সেগুলো সুরক্ষিত আছে কি না, কারণ এই সময় আমাদের অনেক ব্যবস্থা বন্ধ আছে, কিন্তু তার মধ্যে দিয়ে neat and clean বা আমাদের যে এখানে জুতে যে অ্যানিমেলস আছে, সেগুলো ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট থেকে সঠিক ব্যবস্থা রাখা হয়েছে কিনা, সেটা দেখার জন্য আমি এসেছি। আর আমি লক্ষ্য করেছি, যখন আমি ঢুকলাম তখনই যেভাবে ইয়েতে আপনার neat and clean রাখার জন্য লিকুইড ব্যবহার করা, অ্যান্টিসেপটিক লিকুইড ব্যবহার করা, আর তারপরে রাস্তাঘাটে neat and clean এবং মেডিকেটেড রাখার জন্য বিভিন্ন ব্যবস্থা করা হয়েছে। তো এই বিষয়টা বিশেষত দেখার জন্য আমি এসেছি যে মানুষের সঙ্গে সঙ্গে আমাদের যে প্রকৃতির জীব যারা রয়েছে, এদের সুস্থতা আমরাও কামনা করি, কারণ প্রকৃতিকে নিয়েই আমরা মানুষ। প্রকৃতি, জুর মধ্যে আমরা যেই অ্যানিমেলসগুলি রেখেছি, সেগুলো ঠিকঠাক আছে কিনা, আমাদের ফরেস্টের যারা এখানে ব্যবস্থা রয়েছেন, এনাদের কাছে সমস্ত সুযোগ সুবিধা আছে কিনা, সেটা দেখার জন্য আমি এসেছি। আর সেটাই আমার উদ্দেশ্য ছিল। Greater Tipraland manani bagwi Bubagra Tiprasa joto lukurokno thansa khainani bagwi kok kwcharmani. Greater Tipraland manani bagwi Bubagra Tiprasano joto lukurokno thansa khlainani bagwi kok kwcharmani. Boni kobokmung bai Tiprasa joto lukurokno thansa o phainani bagwi kubun party rok yakarwi Tipra Motha phaibaikha. Tipra Mothano kwrak khlainani bagwi Tiprasa joto kami amchai rogo Tipra Mothani bwkhaktwi block level committee rok khajagwi tongo. Tini bo haino Mungia kami Krishnapur Assembly Ramkrishnapur kamio block level committee khajakha. Oro observer wngwi manjakha Tipra Mothani adong Anthony Debbarma. Block level committee khamano twi koktwma thumnani sakha. Tini block level committee khatani haya khe ba baja chongna tini khoroksa borokni bagwi phano kebengmung achailiya. Tini ni block committee khajakma twi block ni president ya khe ba vice president borokni sinimung o apni sabono o khakha ya khe ba khorok bising twi khajakha. Tini chwng oro Krishnapur Assembly bo kaisa political block. Oro chwng tini nukjakha 11 VC romwi kaisa assembly wngo. Hwnkhe o assembly o 11 wngkha tongo, village tongo. Abono romwi chwng tamo khaikha, kaisa kaisa je village ni representative no tubukha, kintu abo je romde tabuk Ramkrishnapur ni je ADC village, a kamini borok pal khai borok char char jona khai borok elect khai rohorkha, abo hai khai chwng oro phaiwi aboni bisingtwino election system wngwi pura transparent khai election wngkha. Aboni yagulo chwng nukha tini president chwng chongjakha, tini vice president rok bo chongjakha, aboni yagulo secretary chongjakha, tei treasurer chongjakha, tei baki hwnkhe member. Hwnkhe chwng chini kaisa rule tongo je minimum 30, maximum 50, tai baki rok hwnkhe member. Abo hai khe tini pura khaijakha. Tini ang khub tongthokha, tamoni hwnkhe Krishnapur o aswk borok kwbangma wngkha, norok to nukha. A borok kwbangmani bisingtwi o well discipline khaiwi borok je chini kokno khwnawi borok obo hai khe tini elect khai rohorma bagwi chwng belai khe kunu kosto dukho manliya. Obo hai kheno chini takhuk chwng bukhuk chwng discipline o tongna nango. A discipline babu ahai kheno chwng tini obo hai khe chini motha rokno kwrak khe tongna nango. Hwnkhe chwng ta kaisa ang kok kwcharno muchungo o jaga chwng tini nukha chwng oro je transparency khaiwi keboni kunu objection kwrwi khaiwi chwng nukha kaisa kaisa village ni oro 50 jon, wngkha 70 jon rok khai phaikha. Aboni bisingo borok unanimously borok char jon obo hai khe select khai rohorkha. Komo belai khe naithokha, belai khe kaham wngkha. Tobo khai chwng je tini oro committee khai kwlangmani aborokno final approve rwnai hwnkha khai chini bubagra se. Hwnkhe chini observer rok hwnkhe chwng approve rwkha, aboni pore chwng bubagrano thang abo submission khainai. Submission khaimani yagulo bubagra team bai achugwi nailai abono approve wngkha khe abono final approve khaiwi abono declare khaijaknai. Sir, hambai sir. Belai khe hambai. Belonia bwkhakstini Risomuk Bidhan Sabha bising khopjak Gabusora hatio Risomuk BJP mondolni Luajung bai Diphuni damni tamo haijaro kaisa bodol hamani panda songjakha. Belonia bwkhakstini Risomuk Bidhan Sabha bising khopjak Gabrusora hatio Risomuk BJP mondolni Luajung bai Diphuni damni tamo haijaro kaisa bodol hablaimani panda songchajakha. Asalo khung 26 nukhungni khorok 94 voter Tipra Motha tei yaksi bodol yakarwi BJP bodol hablaikha. Borokno lamsolkha Salgra hangkuni kasko eba MLA Shankar Rai tei Risomuk BJP mondolni kasko Ashish Boidya. আজকে 37 ঋষ্যমুখ কেন্দ্রে গাবুছড়া বাজারে এই ঋষ্যমুখ মণ্ডল কমিটির উদ্যোগে এক যোগদান সভার আয়োজন করা হয়েছে। এই আয়োজন সভায় 26 পরিবারের 94 ভোটার সিপিআইএম এবং তিপ্রা মথা দল থেকে এসে ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়েছেন। আমরা ওনাদের বরণ করে নিয়েছি এবং এই প্রক্রিয়া শুধু আজকে গাবুছড়া বাজারে না, দক্ষিণ জেলায় বিভিন্ন জায়গায় এই জনজাতি অংশের সিপিএম এবং তিপ্রা মথা বলে যারা আছে, সিপিএম তো এখন নাই তেমন, বলে তিপ্রা মথা, ওই দুনিয়া সিপিএমের যত হারমাদ বাহিনী আছে, সেই হারমাদ বাহিনীরা এখন সিপিএমের নাম ভুলে গিয়ে তিপ্রা মথা নাম দিয়ে নতুন রূপে ময়দানে অবতীর্ণ হয়েছে। ওরা যতই নতুন নাম দিক, রাজ্যবাসী, এলাকাবাসী জানে এই হারমাদরা কোন দলের। তাই এই জিনিসটা বুঝতে পেরে আজকে সেই মোহ কাটিয়ে আজকে ভারতীয় জনতা পার্টি দলে সামিল হচ্ছেন। আমরা বরণ করে নিচ্ছি। আগামী দিনে আপনারা দেখতে পাবেন এইরকম আরও বহু হাজার হাজার মানুষ সেই ভুল বুঝতে পেরে ভারতীয় জনতা পার্টিতে যে নির্বাচন গিয়েছে, সেই নির্বাচনের পরে আমরা একটা জিনিস লক্ষ্য করেছি, দীর্ঘ 25 বছরের মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি অপশাসনের যে নেতৃত্বরা আছেন, তাদেরকে যখন মানুষ প্রত্যাখ্যান করেছে, সেই মুখটা নিয়ে যখন আর সর্বহারার নাম দিয়ে আর যখন জনগণকে বিভ্রান্ত করতে পারছে না, তখন তারা একটা নতুন খেলা মেতেছেন। লাল তিপ্রা মথার নাম দিয়ে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে বিভিন্ন এডিসি এলাকায় জনজাতিদের উন্নয়নকে স্তব্ধ করার লক্ষ্যে জাতি উপজাতির মধ্যে বিভেদ সৃষ্টি করার লক্ষ্যে বিভিন্ন রকমের ষড়যন্ত্রে তারা লিপ্ত হয়েছেন। কিন্তু আমাদের ঋষ্যমুখ এডিসি এলাকার জনজাতি অংশের জনগণরা বুঝতে পেরেছেন, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন আঞ্চলিক দল করেছেন, অনেকে কিন্তু আঞ্চলিক দল করে জনজাতি এলাকার উন্নয়ন, সার্বিক ক্ষেত্রে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়ন কখনো সম্ভব নয়। আর ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়ন, জনজাতিদের উন্নয়ন একমাত্র করতে পারে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবের নেতৃত্বে আমাদের যেই সরকার চলছে, সেই সরকারই একমাত্র পারে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যটাকে অর্থনৈতিকভাবে স্বাবলম্বী রাজ্য হিসেবে চিহ্নিতকরণ করা, জাতি উপজাতিদের মধ্যে মৈত্রী সেতু বন্ধনের মধ্যে দিয়ে সমগ্র এলাকার উন্নয়ন সাধন করাই আমাদের একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার এবং ভারতীয় জনতা পার্টি পারে। সেটা আমাদের ঋষ্যমুখ মণ্ডলের জনজাতি এলাকার জনগণরা সেটা বুঝতে পেরে আজকে আপনারা দেখতে পেয়েছেন 26 পরিবারের 94 ভোটার আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছেন। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Kamalpur bwkhak sini Maharani amchaio tini phungo kaisa kotor patimung patimani. Kamalpur bwkhak hasteni Maharani amchaio tini phungo kaisa kotor patimung patimani, patimungni kok yaphang MLA Porimol Debbarmani khuktwi saimankha boni kheto khungsa twikhor eba pukhri khumani. Bo twikhor khumani bagwi kheto gana gini o tongnai kubun khetorok baksani bo twi kubung baksani bo twi manthai wngwi thangkha. MLA Porimol Debbarma koktwma thumnai sakha boni thaino bo jesa phano khlai mano, buini kaham khlainani bagwi boni hamya wngkhai abo bahai khe chanai. Bo teibo sakha twikhor khurmani saltham phaisingo twi thangnani lama tongo. Khwnai naidi MLA Porimol Debbarma tinini patimungno twi koktwma thumnaino tamo sai khna rikha. আছে? আমার এখানে 5-6 কানি জমি আছে। এই জমি মানে আমি পুকুর করছি। তো পুকুর করছি, এখন এদিকে পশ্চিম দিকে একটা কাঁচা ড্রেন আছিল। কাঁচা ড্রেন তারা ভরাট করে এটা তারা জমি এক্সটেনশন করছে। যার যার জমির মাথায় তারা এটা ড্রেন ভরাট করে তারা জমি এক্সটেনশন করছে। তো ওই জমিতে বা ওই পুকুরে আপনারা যাইতে দেন না তারা? না, আমার পুকুরে তো আমি যাইতে চাই। আচ্ছা। কিন্তু এখন আমার পুকুর দেওয়ার কারণে এদিকে কিছু জমি জল আটকাইছে। এটা এইখানে যে এই সাপ্লাই পয়েন্ট আছে, এই সাপ্লাই পয়েন্টে কাইটা দিলে এটা এখানে পাক্কা ড্রেন আছে, সরকারি পাক্কা ড্রেন, এই পাক্কা ড্রেন দিয়ে এই জল যেতে পারে, কিন্তু না, তারা আমারে বাধ্য করবো যে আমার পুকুর কাইটটা তারা ক্ষেতের জল আমার পুকুর দিয়ে যেতে হইব। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। তারা এটা বাধ্য করবো আমার। তাদের উদ্দেশ্য হচ্ছে এটা। আমার ক্ষেতের জমি, আমার জুত জায়গা, আমি এখানে বাড়ি করবো, পুকুর করবো, আর আমার ইচ্ছা করবো। এখানে যদি আগের যদি কোনো ড্রেন থাকতো, আমি ড্রেন বন্ধ করে আমি বাড়ি করছি বা পুকুর করছি, তাহলে এটা আলাদা কথা। আবার ধানি জমি, এখানে তোমার ক্ষেতের জল কোন দিক দিয়ে যাবো, এটা তো আমার দেখার বিষয় না। স্বাভাবিক। তোমার এদিকে এখানে সরকারিভাবে দুইটা নালা দেওয়া হয়েছে, পশ্চিম দিকে একটা, পূব দিকে একটা, এই মাথায় একটা, সেই শেষ মাথায় একটা। শেষ মাথার কাঁচা ড্রেন, এটা ভরাট কইরা তারা এটা জমি বানাইছে। আর এদিকে পাক্কা ড্রেন, আপনারা দেখবেন, এখানে গেলে দেখবেন, এই পাক্কা ড্রেন এখানে, এই পাক্কা ড্রেনের দিয়ে তারা ইয়ে করতে পারে, কিন্তু তারা এটা ইয়ে করতে না তারা। তারা এখানে সিপিএম এর সংগঠন বানাইতে পারতেছে না আমার কারণে। আচ্ছা। তো যে কারণে এখানে এই প্রশান্ত দেববর্মা, এক্স এমএলএ, তার নেতৃত্বে এখানে আজকে পথ অবরোধ, কোনো ইস্যু ছাড়া, কোনো ইস্যু নাই। আচ্ছা। উইদাউট ইস্যু এখানে পথ অবরোধ। কোনো ইস্যু ছাড়াই কোনো তারা ইস্যু ছাড়া। কি, আচ্ছা, ইস্যু তারা? কি এমন ইস্যু আছে তারা? উইদাউট ইস্যু তারা এখানে পথ অবরোধ করছে। আমরা এখানে, আমরা একটা মিটিং আছে, আমরা মিটিংয়ে আছিলাম। তো মিটিংয়ে আছিলাম, যখন আমরা পথ অবরোধ দেখলাম, পথ অবরোধ করতে শুরু করছে, তখন আমরা কিছু লোক গেছে পরে তারার উপরে তারা হামলা করছে। আচ্ছা। ইট, বৃষ্টি, বিয়ারের বোতল, লাঠি সুটা দিয়ে আমরা চার পাঁচজন সিরিয়াসলি উন্ডেড, আমরা কুলাই পাঠাইছি। কতজন আহত হয়েছে? আমরা এখন পর্যন্ত চার পাঁচজন আমরা ইয়ে পেয়েছি, ওই যে আরেকজন এখানে পায়ে ব্যথা পেয়েছে। আমার পায়ে ডিল পড়ছে। এইরকম ভাবে ইয়ে করছে। পূর্ব পরিকল্পিত ভাবে দীর্ঘদিন ধরে তারা ইয়ে করতেছে। এটার মূল ঘটনা হয়েছে এখানে আমি আমার জোত জায়গাতে আমার ধানি জমি, আমি ধানি জমিতে তারার কারণেই, তারার যন্ত্রণায় আমি এখানে আর ক্ষেত করতে পারতাছি না। তারা এখানে সিপিএম এর, তারা আমার ক্ষেতে কোনো লেবার কাজ করতে পারতো না, তারা হুড়িয়ে দাঁড়িয়ে। আমার বাড়িতে কোনো ইয়ে তারা এখানে কাজ করতে দিত না। Tei babaisa phaising kamini khoroksa sakani khuktwi saimankha. Bo bai tini kaham hamya kok sanaino thangmani, phiyaba bo BJP ni gundarokno swkang barini bini nogo nahai tingkha. Porimal দে মতো এমএলএ, আমরা পাড়াতে তাইনে লোক কথা হইছে যে তাইনে একটা, তাইনে জায়গাতে তাইনে পুষ্করিণী করছে, ভালো কথা, কিন্তু জলের নিষ্কাশন তো করা লাগবে না। জলের নিষ্কাশন কোনো পাড়ার দিকে, এদিকে জল বৃষ্টি পড়লে জলে ভরে থাকে। তে আমরা তো গৃহস্থী লোক, আমরা ক্ষেত করবো কেমন? আমরা জল ইয়ে করলে ওভার হলে তো আমরা ক্ষেত করতে পারতাম না, আমরা ধান নষ্ট, তাহলে আমরা লাইফটাই তো বন্ধ, আমরা তো গৃহস্থ ক্ষেতের লোক জন। এর লেগে আমরা আজকে আন্দোলন করছিলাম যে তাইনের লগে বইয়া সমাধান কিভাবে হয়, কিন্তু তাই তো সমাধানে গেল না, তাই তো দাঙ্গা সৃষ্টি করলো আমরার সামনে। আচ্ছা। দাঙ্গা সৃষ্টি করলো, আপনি ঘর দেখেন, আপনি ফটো তুলেন, ফটো তুলেন, গাড়ি ভাঙলো, ইয়ে করলো, এটা তো ঠিক না। তাই না একজন এমএলএ হইয়া যে এই দাঙ্গা সৃষ্টি করেন, এটা কিন্তু রুলিং গভর্নমেন্ট এটা ঠিক হইছে না, তাই না? আমরা তো চাই জনসাধারণ, আমরা পাড়া প্রতিবেশী, আমরা যাতে শান্তি শৃঙ্খলাভাবে থাকতে পারি। তাইনে যে এখানে যে ভাঙচুর করছে, এরা কারা? এরা বিজেপি লোক, বিজেপি হায়ার করে আনছে তাইনে। আচ্ছা। তাহলে এইভাবে চললে তো চলতো না, এইভাবে কিভাবে আমরা পাড়া প্রতিবেশী কিভাবে তর্মকন আমরা থাকবো? তাইনে তো আমরা জনসাধারণ ভোট দিয়ে একজন এমএলএ বানানো হয়েছে না, জনকল্যাণের লেগা, কিন্তু কল্যাণ তো করলো না, অকল্যাণের লেগা আমরা হনো ভুগতেছি। Borok jephuru lama kasulai thangkha, aphuru BJP ni gundarok kamini borokno butok khlaikha. Bumung bai simi wngya, bumungno karwi bo kamini bororokni nok huk, nokni manwi khwnwi tei kamini chakrajwkno mwkhang rwboni bwkha. Kamini khoroksa chakrajwkno mwkhang rwboni bumung bai kamini o chakrajwk kaka kokok khai Porimol Debbarma sai khwnarikha, obo hai tamo khlaikha. Kamini khoroksa chakra sakha, twikhor khurphano phiya twini lama to tongnani nango. Twi kwbang, twi manthoi hinkhe kheto mai bol chanai rok bahai khe chanai. Mai bori maya hinkhe borokni thinang bo hamya wngnai, tamoni hwnba kwrwi bororok kheto huk haba khlai se chawi tongjamani. Borokni chana lama se mwthajagwi thangkha hinkhe borok bahai khe chanai. Aboni bagwino tini bo bai kaham hamya kok salaina thangmani, phiyaba omo hai kotor patimung patiwani hinsiya. Bo khoroksa MLA wngwi omo hai urpati rwma abo belaino chaliya hinwi amchaini borok sai tongkha. Kamini borok naimani kamio tong kwchang tubunani. Tini je urpati rwmani MLA Porimol Debbarma BJP ni gundarokno hire tubu hwnwi kamini borokni khuktwi saimankha. Luku hamkraini bagwi bono vote rwmani lukuni busu wngwi se bwsa sio. Tinini patimungno twi amchaini khoroksa chakra koktwma thubano swrai swrai khe sawi khwnarikha. O haile bani bokopar ang Porimol Debbarmano kok thaisa bangno sainani ani nok tamo kwlai ang kuno bobai. আক্রমণের সময় বিজেপির লোক অনেক বাঙালি, একজনও ট্রাইবেল দেখি না। মহারণীতে আয়া ছাড়া আমারে বাধা বিঘ্ন করতেছেন, আপনি যাইতে পারবেন না, এখানে অনেক সমস্যা হইব। যে অবস্থা এখানে, আমি এখানে আয়া ছাড়া দেখছি, আমারও পার করতে দিচ্ছে না। এরপরেও পুলিশের লোক আমারে ইয়ে করতেছে, বাধা দিতেছে, যাহাতে এদিকে যাহাতে না যায়, এখানে অন্যরকম সিস্টেম হইব। জানি না, এখানে সব বিজেপির এমএলএর বাড়ি আইএসএরা প্রচুর গ্যাদারিং করতেছে বাঙালি ভাইয়েরা। কি বিষয় নিয়ে যে এখানে এই অবস্থা হয়েছে, আমি নিজেও জানি না। এরপরে এখান থেকে আমি নিজে এখন ব্যাক করে যাওয়ানোর জন্য প্রস্তুত, কিন্তু আমি এই সমস্ত দেখে কোনো দিকেই রাজপথে যাওয়া অসম্ভব না। এখন আমি এই রাজপথে পড়ে আছি। Omorpur bwkhakstini Mokorai kamio tongnai Bikram Joy Reang ni thaio haphangni bororok Omorpur bwkhakstini joto manwi hamya kosok kusuk khibna hinwi JCB malkhung bai ha-o khariwi tonimani. Omorpur bwkha hatini Mokorai kamio tongnai Bikram Joy Reang ni thaino haphangni bororok Amarpur bwkhak hasteni joto manwi hamya kosok kosom khibinani bagwi JCB malkhung bai ha wakhak riwi oro manwi rok kaijak tongmani joto hamya khai ribaikha. Haphang omo hai raida jati borokni thaino segwi tongmani no athaisa siring siring tongwi mani lahar ongkhorwi khorang ma tisana nangkha. Tini North Amarpur bwkhak hasteni Twidu hatio khadumung phunuk laina nangkha athaisa rwngsrwng mothani bwkhaktwi. Khadumung phunuk thani athaisani adong koktwma thumnairok sakha, ADC amchaio dumping swnamwi manglak tei sanmung tisakha, tamoni bagwi ADC amchaio general ni amchaini manwi kosok kuchung khibinani nang. Abono karwibo tei khoroksa IPFT adong sakha, Tipraland, Greater Tipraland bibino twi je borok kebengwi tongo, borokno kokthai kwrak bai khe rakdama khlaikha. Tiprasa hano mannani bagwi kaisa NFH kaisa motha bo khajak tongo. Tini lahar himbotwi khaimano twi khadumung phurukmano twi IPFT ni adong tei athaisani adong koktwma thumnairok sai khwnarikha. ADC no swbaiyani kok samani no bondo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Amra Bangali ADC no swbaiyani bagwi kok samani no ma naiyo, ma naiyo. Chwng ma naiyo, ma naiyo, ma naiyo. Chini ADC swbaina chwng rwlaiyo. Rwlaiyo, rwlaiyo. Swbaina chwng kisa par rwlaiya. Amra Bangali hai, hai, hai. Hambai chini kok thumnairokno tini hai jorao chwng tini kaisa kha dumani phunukmani bisingo chani batija ahala sai thangkha. Haiphano ang kisa repeat ma khlainai. Chini kaisa tini repeat ma khlaimani karon khe hai chini ADC area go, ADC compact area o je dumping garbage place swnamani, abo chini number one chini agenda, abo sai thangkha. Tei kaisa chini number two hwnkhe no survival hinwi jeta chwng hwnlai tongmani, ostitto rokha hinwi chwng salaimani, sei ostitto rokhani bagwi IPFT rok tini swk jora ukolok osolaiya kho. Karon aro jaga go Bharotir Songbidan aro swijak tongo, dui tin dhara go swijak tongo je Bharat borsho ro kaisa jotto alada rajyo nawani bagwi kaisa odhikar Songbidano swijak tongo. Sei Songbidan onusare IPFT rok tini swk jora twi 2009 ni simi chengwi phaimani tini swk jora bo chwng yapri osolaiya kho, chwng yapri bwskang thangnai. O dui tin dharani alada rajyo 7132.56 square kilometer obo maya sak, o rajyono ADC demarcated khaijak, o area no maya sak, Tripura rajyoni jekono party phaithwng, o party rok tei ha saka o thangwi tongmani lama kwrwi. Boni bagwino chini Tripura rajyoni kungthai bara simiya, jara ADC area compact go, jara non tribal tongnai, borokni phaino oro odhikar tongo je borok oro tongwi manai. Obo se chini naharmung. Boni bagwi bwskangni Lok Sabhani swkang 24 Lok Sabha wngnai, boni swkango chwng appeal khainai chini Kendra Sorkarno chwng appeal khainai, daiti dakti chini o alada rajyo hi separate state hi chwng sanmani no sara Bharat borsho chini kaisa songothon khajak tongo, NFH kaisa songothon tongo. O songothon bisingtwi chwng sajak, oboni bisingtwi chwngno dakti dakti implement khlaigwi alada rajyo romani ongthong. Obo chwng bwskangni go chwng tei waisa message rwnai parliament no. Tei je borok rok tabuk chini bwskango kebengwi tongkha, je borok alada rajyo sanliya, borok nailiya, je borok sanya hi sanai, bo tangwi kwmai thangkha aroni, bo aroni kwmai thangkha mane bo nijeni bo kwmakha. Je chwng kwmaiya tongnai, chwng kwmai rwkhe kwmai thangwi samani khe je borok alada rajyono hamjakya kwmai thangnai, boni saka bo kwmanai, je IPFT ko alada rajyono sanai, boni kwmaiya khnai. Obono buphang jodi kaijak tongkhe, oboisoi bwthai thainai, bwthai thaikhe boni phol borok rok chanai. Aswk saini ani kok bai rwkha, hambai. Hai khe tabuk sir, IPFT ni ex MLA Biswaketu Debbarma, party IPFT ni nukhungo nukhung kwchang liya, nukhung gorom gorom khaini samani. Obo tamni bagwi nukhung gorom gorom wngwi thang khna? Abo chini Biswaketu babu, bo ekjon MLA IPFT ni candidate tongmani. Phiya ba liyago nukha bo Tipra Motha go thang paikha je oro jaga o nukhung kwchang liya ba nukhung tungphlai tongkha hai bo samani. Abo boni bepar. Boni bwkha jodi kwchangjak khe kwchangwi ni tongnai. Ar boni bwkha jodi tungphlajak tongkha khe tungphlajak wngnai. Ani bwkha je tungphlai tongmano tei khoroksa kwchang rwgwi maya. Abo khe nijini bwkhani bepar se. Nini jaga nwng ekjon MLA wngwi tongkha, nwng ekjon bidayok wngwi tongkha, nini 16-17 lokho, 20-30 hajar ni go nwng ekjon MLA tongo. Sei jonogonno nwng aswk jora twi khlai kwlangkha, tabok nwng salangliya khlai nwng tei waisa aro kwrwngsa jaga thangkha khe jonogon tabok bono tam sanai, jonogon se bono jobab rwnai. Abo Kaisani upor tei kaisa against e kebo chwng sani thangya. Jani jar bektigoto hisabe personality kaisa ideology tongdi, plus songothonni ideology no nahagwi nwng je jaga songothono tongnai, o songothono nwng twi tongbai ya khe leadership wngmani nijeni thani gosi. Ani thani ya, jani jar bektigoto leadership wngmani hinkhe nijeni thani gosi tongmani nangnai. Hai khe sir, tei kaisa je Bisiketu ex MLA sai kalangwi thangkha, Tipraland ni kok sana naimani sariya, kok sana naimani sariya. Mo hai hinjakmani bo, obo hai hinjakmani no bwswk twi kwbwi bwswk twi dala wngkhana. Abo bo Biswaketu no ba Tipraland ni kok ma saya, ba Tipraland ni kok sarajak liya, abo to kebo saya. Biswaketu Debbarma hai jodi MLA jodi wngwi tongkha khlai, ei Bidhan Sabha o kok sani bangwi keboni permission nangya. Ang aro MLA wng tongkha khe ang Tipraland ni kok sanai, ani ostitto rokkhani kok sanai, ang alada rajyoni kok sanai, abo ani bepar. Ang je MLA wng thangkha, ano protinidhi chongwi rohorkha representative as a MLA khlaiwi aro khe Bidhan Sabha o, abo nini kortobyo, nwng sathai, nini odhikar, nwng sagwi nwng mano aro je alada rajyo nango. Jodio ani kokno khnai thang khe walk out khlai phidi. Jodi koi wai bwswk sakha chini Biswaketu babu, bo sakna, waisa sakna. Next aswk kwbangma 3 bosor cholimani jago, tangwi bo saya ang. Nwng MLA resign rwi kheno tongmani sagwi mano nwng aro. Sadi, 100 bar nwng 1000 bar sadi. Biswaketu babu no yes. Nwng jotono dhonyobad khlai khamu, hambai rwkhamu. Kintu tangwi bo resign rwi phaikha, abo boni bepar. Jonogonno bo duka rwkha ta. Jonogonno duka rwmani kwlai kha ta. Je hajar hajar borok vote pass khlai rwmani tini. Tei waisa bo tei kaisa je thangkha. Ekjon MLA, nwng Bidhan Sabha hawa nini kortobyo tongo. Nini permitted already. Kintu nwng tabuk Bidhan Sabha habwi ma ba. Nwng ala, nwng Tipra Motha thangya phano alada rajyo, Greater Tipraland, Greatest Tipraland to nwng kok sagwi mano. Kintu tamo wngwi bo omo yakarkha, aboni bepar. Abo bakhe mansokha, bo bakhe busikha, abo boni bepar wngwi thangkha. Sir, hai khe nini sinimung? Ani sinimung, tabok recently go ang IPFT ni wngwi CHC o ani member. Ani bumung Jonok. Hambai. Tini 9 number division ni bisingtwi chwng Twidu bazaro, Twidu hati o kaisa protest rally ma khaikha. A protest rally ni bwtang to sai khwnarikha. Haiphano o jaga o koyekta karjakha. Abo wngkha chini Tripura sorkar o jeta tabuk je gonotontro ni ain tongmani, o ain no je khaina tongmano chini sorkar ni madhyome jeta block rogo joto state government ni je rules tongmano chini manthai sokthai joto odhikar no je mansak jora tongsani dake dakti rinani bagwi chwng tini bono bo haino including khaijak, bo hairokno dake dede rinani bagwi tai chini o jagao chini borok kwbangma deprive wngwi tong tabuk, joto VC rogo, joto block rogo rega ma tangya baksa, rega tangmani wngtwi walai lai kok banglai. Aboni twi chini borok sara public rok dukhu kosto manwi tongo, rang puisa obab wngwi tongo. Aboni bagwino jate bo hai wngya twi obono daki daki solution khainani bagwi ang je tabuk state government, chini Tripura government no obogotai tei kaisa Tripura haphang tabuk tei kaisa ADC elaka o je kwtal sorkar phaimani bagwi chini public rok taibo tabuk tongnani kosto wngkha, abo chwng srai srai khe nukha. Boni bagwino jate je Tripura o ADC sorkar phainai rok borok je kok borokno tatal saywi je chini borokno tabuk kwbangma je sai tongmani, tini amo hai je khoti khai tongmani chwng nugwi tongo. IPFT ni nogo thang thangwi nok sokchao, borok nogo thangwi nok tangkhuru, borok khoroksa no bu togo khai tongmani, je tabuk thansa jodi dophai dopha thansa jodi kaham wngkha hwnkhe tini omo hai tamo bagwi khlaijak, abo kaisa option nukjagwi tongo. Borok je bukhuk bai sama alada, borokni samung alada, aboni bagwino borokni je tabuk Tipra Mothani, Tipra Motha, je Tipra Motha abo bisi logwi maya. Karon wngkha chini borokni odhikar no khoti khlai tongo. Karon ang kaisa borok jekunu phano sorkari chakri phano khai tongkha, kintu tabuk je systematic o block o samung khainai rok kunu samung se khlai manliya. Chini jonogon no dabi daba rwnani phano kaisa samung se khlai manliya. Ani se ponchayat obo ani se odhikar hinwi kok banglai tongkha, hwnkhe BDO rok bo haino samung tang maya. Abo belai kheno kosto wngwi tongo. Boni bagwi tabuk je ADC sorkar alada, je state government alada ni bagwi chwng belai kosto mamani, aborokni bagwi ang public no koinai, chwng niji niji bul khlaimano, niji niji dus khlaimano chwng uansuk maya. Tini dukhu kosto manmani bisingtwi chwng realize khlaima uansuk mano. Boni bagwino takhurok bukhurok chwng niji sak sak dus khlaimano chwng dus khlai hinwi uansukya. Chini nijini dus no nukya ni bagwino chwng tini omo hai khe bugwi tongo. Boni bagwino khomota simi ya. Khomota ma manma bai samung khai mankha bai se aboni samung khijago. Hai ponchayat no senani bagwi khomota manma bai chukya. Samung je manthai tongmani rinani bagwi se borok chatiyokdi. Aboni bagwino ang tai kok saya. Ani bwskango kok tongma salangkha, je tabok kiro government ni jeta manthai tongmani, je tabok nok, PMGY nok tongmarok, tai nini joto kisu dabi tongmani manthai rokno daki chakri manai tongmani kwbangma tabok je post khali tongmarokno daki daki rwnani bagwi ang Tripura state government ni government no koinai. Aboni bagwino chini tinini o kisisa protest rally aswk jora nongthong, hambai. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha, ang wngkha, ano nukjago Mohon Jamatia, Youth IPFT ni ang Central Committee ni cashier. Hambai. Phung aichiri chiri himwi phai nogo hapkheno sabo eba saborok bai jani omor bisi bachinai sai kwbang omor chakrajwk ukulok twi phaiwi kerosene hulwi hor phwnangwi rijakha. Phung aichiri chiri himwi phai nogo hapkheno sabo eba saborok omor bisi bachini sai kwbang omor chakrajwkni sakao kerosene riwi hor phwnang rikha. Abo bai hor khamwi belai sak hamya wngkha Rani De ni sakao. Patimung Bishalgarh thana khopjak Gokul Nagar Rastamatha amchaio. Saimankha laithangnai salni haino a salo bo phung aichiri chiri himna thangmani Gokul Nagar Rastamatha amchaini Gita Rani De. Phiyaba nogo kiphilwi phaiwi kosom ri chumjak sabo jani ukulok twi kerosene luwi hor phwnangwi rikha. Yagulo bini chirikhokmani khorang khwnawi gana ginini amchaini lukurok phai hor bwtharkha. Bini sak belai chaya wngma bai bono puila Bishalgarh bwkhakse sak hamnogo tubujakmani. Yagulo sak nainairok bono GB sak hamnogo riwi rohorkha. আপনার নাম কিতা? গীতা রানী দে। বাসা কোন জায়গায়? গোকুলনগর রাস্তাঘাট। আচ্ছা, কি হইছে আপনার লগে? কেমনে লাগছে? আমার লগে কি হইছে বাবু? আমি সকালে একটা গোবর টোবর দিছি, একটা বাগানে নিয়ে, হ্যাঁ, গোবর দিয়ে তার দরজা দিছি, ঘরের দরজা খুলছি, বারে তার রান্নাঘরের স্লিপ, তা বইয়া থালি মারছে, গেটটা খোলা। কিন্তু কালা ড্রেস পইরা ডাক্তার ভাত ছড়ানো, আর তো কালা বোঝা পইরা ঢুকছে। তো আমরা ঘরে ঢুকে তৎকাল রাজেশ কালকে রাজেশ বুঝো। কিন্তু না, একবারে। আচ্ছা, আচ্ছা, ঢুকে রাজেশের কথা জিগাইছে। হ্যাঁ, এরপর আর ডাক দিছে না। আমি গেছি বাসন নিয়ে গরম, বাসন নিয়ে হলো ফ্রিজের লোক। বাসন নিয়ে ঢুকে যাবে, মুখ দিয়ে না, এখানে রাখতাম, কেউ উঠতে দেবো না, এখানে রাখতাম বসে, রাখিয়া আমার আল্লাহ থেকে কাপড়টা টানতে বাইর করছে, বাইর করতে মুখ চোখ পুরা বান্ধিয়া রয়েছে। বান্ধিয়া আমার লইয়া গেল, আর কই লইয়া গেল, কই যাকে ঢুকো, মুখ বান্ধিয়া রয়েছে। এরপরে তেলে একটা মেশিন দিয়ে তারা বাথরুমে দিয়ে নিয়ে এই দাঁড়া করাইয়া কেরাসিনটা ডাইলা দিয়ে, বেজার ডাইলা বাইরে দিয়ে, কোন দিকে গেছে কোথায় দূরে, আর কোথায় দূরে। আপনি চিনেন না, না বুলারে? না, না। আমি আর সব পুরো চিনি বলছে। আর যাই কই দিয়ে যাই হতো না। তোমরা তো সবাই চিনি না। কালা কাপড় বাইন্ধা আইছিল না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, কালা কাপড় পরানো, মাথাও ডাক্তার দই না, বাস পরানো কালা, এত কালা বলে। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, ঠিক আছে। Patimungno kitingwi pha salo Bishalgarh thanao kok silchanai hinwi sakha bwsla Rajesh De. তো গত 6 তারিখ সকালে মার শরীরে আগুন লাগছে, তো আমি লগে লগে জিবি হাসপাতালে লয়ে গেছি গা। ওখানে মার অভিযোগ করতেছে যে মার শরীরে কেউ আগুন লাগাইছে। কোন জায়গার বাড়ি? বাড়ি রাস্তামাথা গোকুলনগর। তোমার মার নাম কি? গীতা রানী। তো এখন কি করবা? এখন আমি আইছি ওখানে বিশালগড় থানায় মামলা করব। মামলা করবে? তোমার মা কথা বলতে পারে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, একটু একটু। তোমার মা কি বলছে? মা কইতাছে যে একজন কালা কাপড় ঢাইক্কা আইছে, আয়া মারে টাইনা লয়ে গেছে, এরপরে কেরোসিন দিয়ে আগুন লাগাই দৌড় দিছে। তোমার মার বয়স কত হবে? 50-এর উপর। কোন বিশালগড় থানায় মামলা করছো? তখন করব। Sal kwthang kwthang bwrwirokni sakao romphre somphre bwtharjakmani patimung hasteo choyaui'-no wngwi tongo. A jagao nai mwthangrokni saktharmung kwrwini bagwi swngmung achaima nukjakha. Tabuk naithai kwlaio bwswk jora twi nai mwthangrok kaham bwthai mano. MLA Porimol Debbarma kheto kwcharo kaisa bupili khurmano twi belai tongphla laimani nukjakha Kamalpur Maharani amchaio. MLA Porimol Debbarma kheto kwcharo kaisa bupili khurmano twi belai tongphla laima nukjakha Kamalpur Maharani amchaio. Saimankha MLA Porimol Debbarma pukri khurma bai gana ginini kheto mai kai chanairok twi nahar thokya twi thang thokya wngma bai belai jwngjalo kwlaimani. Patimungno twi MLA bai kokbo sakha, phiyaba mungsa kaham phirokma manliya. Wairuwai DM, SDM bai bo malaikha, mungsa phano yapri sejakliya. Paithago lama kwrwi wngwi lahar kasuna thangmani joto amchaini lukurok, phiyaba swkangno plan khlaiwi BJP bodolni samung sitra tangnairok nogo tubui tonio hinwi kok silchamung kasaka MLA Porimol Debbarmani sakao. Koktwmao teibo saimankha MLA phatarni borok tubui amchaini lukurokni sakao choprop rikha, nok huk swbai rikha hinwi. Patimungni koktwma manwi patimung thaio sogwikha Tipra Mothani adong, haikheba MDC Ananto Debbarma. Bo saka, oro mungsa party sarty kwrwi, party ni mungwi omo hai patimung patimani ya. Amchaini lukurok borokni sanmung jwngjalni kok sana thangtani si omo hai khe phatarni borok tubui MLA borokno choprop rio hinwi kok silchakha. Cholo phai nuk phaikha. Oro o problem hwnkhe jomi, mane bongni jaga twi maya ni problem. Oro kunu political ni problem ya. Bo bai bono bulainai, bo bai bono, oro kunu political kwrwi. Oro political ground kwrwi. Orthat oro o jaga je bini jaga tongsak, a jaga yang thak, ayang thak bo ban ririkha. Tolao twi manan moto kunu sombhob wngliya. Borok bahai khe saka hwnkhe twi kuplung jeta ban thai rimani pura kheto ban thaikha, pura ayang hapung yang hapung. Tamoni bagwi o ban themani karonwi borok saka, phaidi malik chwngbo to twi manwi borna nangnai. Oro to kunu rajniti ya, obo rajniti dorbar buya. Kheto ni nijeso kheto tongmani o khai chana nangnai. Ekta bosor kheto jodi ma khaiya hwnkhe mai ma chaya wngnai. Hwnkhe o gothona no twi naiba aboni kunu suraha khaiya Porimol MLA ebong bini niji soyung bwtabo bujakha. Wa bwtano bukha siniya, bunai rok to phatani borok, oroni o local ya. Hwnkhe bwtano bo siniya, bui kwlangkha chuak kephek wngwi. Hwnkhe ei somosto khaimani belai chaya kwlaikha Porimol. Jeno phatani tubui phaiwi oro local o je ei gothona khaikha. Jokhon obo mimangsa wngwi painai, bo elaka o tongnai, ei jonogon bai bahai khai tongnai, obo se ani kok khai. Nini local jonogon bai nwng tongna nangnai, nini local jonogon bai nwng somosya somadhan khainani dorkar. Kintu nwng phatani borok twi phaiwi ei somosto gothona khai khai nwng tongnani tongthai jaga kwrwi wng thangnai. Obo se ani proshno. Tangwi nwngbo kheto khainai, angbo kheto khainai. Oro to rajnitik thangwi vote o bwchawi dorbar wngna muya. Ha? Oro tini panchayat vote wngwi bwchawi bo lorai bo wngna muya. Obo to kheto dorbar wng thani se o twi maya ni karon se o dorbar wngo. Salbrumno hasteni kwrwngsa ya kwrwngsa ADC amchaio Tipra Mothano bahai khe kwrak khlaiman abono samung bwtang yago naharwi samung khlai tongo Tipra Mothani adongrok. Salbrumno hasteni kwrwngsa ya kwrwngsa ADC amchaio Tipra Mothano bahai khe kwrak khlaiman samung bwtang yago naharwi tongo Tipra Mothani adongrok. ADC o Tipra Motha haphang khamani simino bodolno kwrak khlainani bagwi juda juda amchaio juda juda bai bupra motha khlaiwi bodolno kwrak khaina bagwi phainai salo bahai khe khorang teibo toriman abo samung bwtang naharwi tonglaio. Omo hai kheno tini pha salo Mandai Majlispurni Tipra Mothani luajimung bai amchaio bwrwi buma bodol khajakha. Thangwi manjakha Tipra Mothani observer Khatung Debbarma. Bo sakha Bubagrani dagimung bai July talni 11 salmario joto motha khawi submit khainani bagwi dagimung rimani Bubagra haini bagwino tini omo hai samung bwtang naharjakha hinwi sakha. Mandai Community Hall o chwng phailaiwi Mandai constituency, Mandai 11 assembly, ST assembly constituency no twiwi oro 28 ta village committee tongo, tei gram panchayat kisa tongo, abono twiwi oro joto bisingni khoblai akolaiwi chwng kaisa oro Tipra Mothani Bubagrani dol wngwi chwng ekta committee khlainani chwng phailaimani. Da khaibo mankha. Tabuk je chongjaknai rok borokni samung khainani bagwi khatungma rok bobo hai mari rok tong? Borok belai khatung laijak, Bubagrani ideology, bini principle, bini main agenda to, bini issue to Greater Tipraland, abono hamjaklaino, Bubagrani principle, ideology no hamjaklaino, thansa motono hamjaklaino, tini borok kuthum laijak, borok khub ekta bwkha khatung laiwi, twma bwrwi motha wngthung, twma chwla motha wngthung, twma bura wngthung, sikla wngthung, jotono phaiwi borok tini oro khatungwi phailaiwi o committee khama jagao sakhi ebong oro present tongkha. Committee o khorok bwswkno naharjak kha? Chini block committee o khe 30 jonani upor bo thangmano, phiyaba district committee o khe 25 jonani upor thangmaya. Omo hai khe joto YTF nini TW. Nangni sinimung kisa sadi khe. Ani mung Khatung Debbarma, ang Mandai Sidna Majlispur, Mohanpurni Tipra Mothani observer West District. Tini oro Mandai hati wngya khe ba Mandai ni kaisa khorang holo tamoni bagwi o panda songchana nangkha? Chwng tini oro Tipra Mothani full fledged kaisa block committee khanani phaio. Sudu Tipra Mothani simi ya, oro TWF committee bo chwng khana phailaikha. Chwng kaham kheno committee bo khai mankha. Abo oroni otra elakani jotoni local leader ni sohojogita bai, bongni cooperation bai chwng aro naithok khe committee khai mankha. Chwng committee khaui 11 tarikni bisingo no chini bubagrano chwng submit ma khainai, bubagrano chwng joma ma rwnai. Abo sudu oro simi ya, sara Tripura o je observer chongnai rok jotono 11 tarik jorani chini ekta deadline rijak. Chini 11 July ni bisingo no joto committee khai submit khaidi hinwi chini bubagrani instruction. A instruction no rwglai no. Yagulo bwrwi buma bodol khaui barja mannairok sakha, bait. Khlai lai thani kunu oro kebengmung kwrwi, chini bwrwi rok khusi khusi khaino chajagwi, gosilaiwi nai, jotono parpoja twiwi samung tangnani bagwi jotono kha tamni srang laijak. Tei khorok bwswkno tini norokni o motha o wngya khe bwrwi motha rokno chongjak kha? Chwng oro Mandai o tongo, Mandai Bidhan Sabha Kendro o tongo 28 ta BC. 28 ta BC o khoroknwi khoroknwi khe chwng nahaka, BC ni khoroknwi khoroknwi khlaiwi. To o khoroknwi khoroknwi khlaiwi chwng kaisa committee, block committee khlailaikha. Oro chongjak kha president khoroksa, vice president khoroknwi, vice president khorokbrwi, tei secretary chwng oro o soi jona narwkha, tei treasurer khoroksa, omo hai khe chwng chongkha. Borok bo, borokno swmai bo tukha, borok samung kaham kheno khlainai. Chwng oro president chongkha chwng Amrita Debbarma, secretary hinkhe Anita Debbarma, Sadhana Debbarma, Sharmila Debbarma, Mayarani Rupini, tai tongo oro Amrita Debbarma, treasurer hwnkha hwnkhe Srilakshmi Debbarma. Borokni phasingo nwng khoroksa bwrwi bedekni naikol phang wngwi tamo kok kwcharna muchung chongjaknairokni phasingo? Chongjaknaini phasingo ang kokbo saka borokno, omo hai tini to aswk class khaimaliya chwng. Chair seat no rwktharna hinwi bubagra sajak. Hingkha khe omo hai kheno chwng chini central committee rok khajak ya kho. Hai phano bubagra chwngno oro observer committee khai rohorkha. Observer committee ni ang team leader wngwi phaikha. Hingkhe o team leader hisabe no samung khlai tongo. Phiyaba o team leader wngphano 11 tarik jora se. Bubagra 11 tarik jora somoi rwo. 11 tarik ni bisingo chwng o committee je committee khamani no ma tununai. Omo hai ta chwng oro bo wngkok khaka, block committee khaka, district committee khanani tongkho. District committee khanani hingkhe obo kisa hard wngjago ta. Tam himale oro charta Bidhan Sabha kendro tongo. Charta Bidhan Sabha kendro ni borok no oro president, secretary sob no chongnani chongya. Abo charta Bidhan Sabha kendro ni je MDC rok tongnai, EM tongnai, oro member, chairman tongnai rok no joto bai no, leader bai no oro o achuk laiya, akulai jukti khlai no chwng committee o omo hai khe chong lainai. Swapna Debbarma, Tipra Motha TWF ni khoroksa adongjwk. Tini chwng oro Mandai o phailaijak. Tamni himale bubagrani je dagimung baino chwng tini oro phaio. Chwng bubagra kaisa committee khai rikha chwngno, bwrwi rokni wngwi nai tei chwla rokni wngwi nai. Tini atta district tongo, atta district phano chwng hwnkha hwnkhe political district khai 12ta district khlailaikha. O 12ta district ni bisingo chwngno bar rijak kha, oro o Mandai Bidhan Sabha Kendro, Simna, Majlispur, tei oro Mohanpur. O charta Bidhan Sabha Kendro no twi chwng daityo najak. Tini oro o Mandai Bidhan Sabha Kendro chwng phaijak. Oro chwng block committee 12 jona porjonto bao kebono khajani keboni phikungni hinya khlaiwi chwng bwsano omo hai khe pusio. Omo hai kheno chini bwrwi rok bo kebono phano khajani phikungni hinya khlaiwi jotono no thansa khai soman khai nugwi chwng samung ma tanglainai. Tei bubagrani thansani marino chwng omo hai kheno yapri barogwi kwrak ma khainai. Tei bubagrani naharmung Greater Tipraland, o Tipraland no tubunani doti doti tubunani bagwi bubagrani imangno success khlainani bagwi nai chwng bwrwi rok bo kha kuar khaino bwchalaijak, kha thonwi bwchalaijak. Nwng tabuk Tipra Mothani wngwi bwrwi rokni buma bodol wngwi tamo poto tong? Emni khai chwng pot sarano samung le khlaio hai se. Pot kotor ya, samung se kotor. Abo khe bubagra samani. One man, one post hinwi bubagra sao. Tai pot no ta torjak di. Samung no jekhane hor wngwi bwchai tongma jaga chwng twi wngwi bachaui chwng aro bachaui borokno horno ma bwtharnai. Tei tongo chwng chini amchai rogo nasing naikha hwnkha hwnkhe chini tamo hwnani, para amchaio belai khe drugs rok lomwi tongkha, hamya chaya sitra samung rok bangwi tongkha. Chwng buma hisabe, bwrwi hisabe chwng obono bubagra bo naio je drugs rok mukto wngnani chwng obono no chwng tamo hwnani o yapri ma barok lainai, bujoknai, ar kok kwcharnani muchungo obono chwng hwnkha hwnkhe tamo hwnani bubagra je buma hin samani, bubagra buma dol, buma dol obono chongkhna je bwrwi rok hwnkha hwnkhe tamo hwnani kaisa kok sanani muchungo matribhumi hinjago, pitribhumi hinjakya. Je tangwi matribhumi hinjakha hwnkha hwnkhe bwrwini oksingno chwla bwrwi wngthung jotono achaio. Aboni bagwino matribhumi hinjak khna, hinjago. Hwnkhe chwng buma hisabe chwng jotono no. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairokbo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tini Phasala Gulagati Block Committee ni bwrwi motha khajakha Tipra Mothani adongrokni luajimung bai. Ni bagwi juda juda amchaio sikla motha, bwrwi buma bodol juda juda motha khajagwi tongo. Omo hai kheno tini Pekuajola Community Hall nogo Block Committee ni bwrwi buma bodol khajakha. Aro phaimanjakha MDC Uma Shankar Debbarma, Observer Budholoxmi Debbarma, Ulpi Debbarma no karwi kubuni Tipra Mothani adongrok. Pandao bwrwi buma bodolni adongjwkrok bubagrani imangno mukthang swnamna bagwi swmai tanglaikha tei phainai salo juda juda chobani bisingtwi bubagrani imangno mukthang swnamnai hinwi sakha. Chwng jotono sio sara Tripura gwnangwi tabuk Tipra Mothani organization je motha je division, block, district khajagwi tongo, abo bwrwirokni, chwrarokni tei youth rokni. Obo hai kheno chwng tini Gulagati Block Committee ni je TWF ni committee, block committee, chwng tini oro khaka. Chwng tini oro chini 17 Gulagati kendroni jotota village committee tongmani 15ta, o village, 15ta village committee ni borokno naharwi nai, thumwi nai, sorbo somoti krome ekta shoktisali bwrwirokni kaisa motha tini 17 Gulagati block committee khajakka tei bwskango samung khlainani bagwi swmai tangwi borok jotono palkhe bubagrani imangno mukthang khlainani bagwi jotono swmai tanglai yak bai yak romwi samung khlainani bagwi swmai tangwi tini nongkhorkha shoktisali kaisa gothon khlaijakha. O committee ni president wngkha Mwchangti Papia Debbarma tei vice president khorok bwrwi tongo, secretary khorok dok tongo tei treasurer khoroksa tongo. Omo khe shoktisali bina mane tam hwnani kuno walai suklai wngyawi sorbo sommoti krome shoktisali kaisa committee gothon khlaijak. Tini committee o je khorok bwswk twi committee khajakha? Tini 43 jona, 43 jona ni kaisa shoktisali committee khlaijakha. Tei kuno swngna khoroksa phano representative kwrwi, abo hai le kwrwi. Tini je o committee khajaknai rokno bwskangni samung tangphino tam message rwnai? Lukurokno message omo rwna muchungo tini bwrwi chwrai chwrai bura hinya jotono nongkhorwi phaibaikha tabuk porjonto jara chini mothano chini bubagrani imangno buchi maya ko sai maya phadi chwng jotono ma salainai norokno koijao o media rokni bisingtwi koijao sara Tripura ni joto Tiprasa no koijao tabuk phano jora buchiya kho kok saya mane tam hwnani achugwi tongnai nogo bubagrano logi riya hinwi tongnai norokno ang koijao yak jur khlai phaibaidi norok jotono. Phadi chwng bubagrani imangno mukthang swnam khlailaiyano, bubagrani imang mukthang wngkha maneno Tiprasa rokni imang mukthang wngkha. Haini bagwi ang yak jur khlai, oro thangkha jara tabuk bo tongnai. Party khalai mano, dormo khalai mano, abo nothing. But chwng thansa ni lamao ekhe phainani jora wngkha. O jora tongthani chwng jodi thansa wngwi narwkmaya khe chini thinango teibo sitarai phano mano, haini bagwi jotono no koihorjao phaibainani bagwi. No chini media rokno belai kheno hambai ma rwo. Tamni hwnmale chwng tini o chwng Tripura Mothani wngwi chini bwrwi bodol chwng khanani bagwi oro Golagati Assembly Constitution o chwng phailaikha. Kaisa block committee tei chwng district committee khanani bagwi chwng block committee khalaikha. O Golagati block committee 17 assembly constitution o. Chwng oro block committee president tei vice president khorok bwrwi tei secretary soi jon. Obo hai khe chwng prai 50 jon, obo hai khe chini kaisa block committee bwrwi rokni Tripura Women Federation Committee chwng khlai laikha. Tamni hwnmale chini Maharajani, chini Bubagrani je bini imang, chwng obono chwng mukthang khlaina nangnai. Chwng bwrwi bodolok obo hai jorao chini Greater Tipraland ni bagwi chwng chango ri khaui chwng ongkhorna nangnai. Aboni bagwi ang jotono chini Tripura hasteni joto bukhuk songno, bwrwi bodolrokno, buma songno ang kobogo, kha bai khuk bai chwng tai obo hai khe chini dopharok chwng bwswk tai bui bai chwng thwngjagwi kasirwkjagwi chwng tongsinai. Chini tabuk chini Maharaja Pradyot Kishore Manikyani bisingtwi bo je obo hai khe bo saktharwi chini bini dophano mwthangna bagwi bo nijei ongkhorwi phaikha. Aboni bagwi bini logio chwng tongthai nango, bono chwng support khaina nango, chwng chwla bwrwi. Aboni bagwi kaisa ang sana muchungo, kaisa tok birkha hwnkhe bo bwkrang pehelwi ma biro. O tok bwkrang khe chwng chwla tei bwrwi, obo hai khe chwng baksa khlaiwi chwng yapri baksa khe chwng chini Bubagra bini uklogo chwng bono support khaina nangnai, chini Greater Tipraland chwng dakti manani bagwi chwng kha bai khuk bai chwng bini imangno chwng mukthang khlaina bagwi chwng chaitok lainai. Block o oro 15 ta VC tongo. Hwnkhe chwngno chwng observer committee chwng tin number o observer committee Tripura Women Federation ni chwngno daityo ba rwjakha chaita Bidhan Sabha constitution, Takarjola, Golagati, Bagma, Kakrabon. Chwng Bagma, Kakrabon already chwng block committee chwng chongwi paikha. Tini o khe oro Golagati block committee o chwng chonglai pailaikha tabuk. Hwnkhe tei chini Takarjola block committee chwng khanao chwng chonglainai. Chini Tripura Women Federation Committee chwng block committee prai 50 jon phano chwng khlai mano. Tamo khe chwng president, secretary hwnkhe soi jon narogo, vice president char jon narogo. Obo hai khe chini committee chwng khalai tongo. Obo hai khe sara Tripura o, omo hai khe chwng 11 ta team khlaiwi observer committee, bwrwi rokni tei chwla rok general, omo hai khe chwng chonglai tonglaio tabuk chini Maharaja Pradyot Kishore bini netrite. Chwng obo hai khe chini bwskang, bishes khe chini bwskang 2023 chini assembly election tongo. Aphuru chwng success khlaina nangnai, bini imangno chwng mukthang khlaina nangnai. Aboni bagwi ang joto Tripura hasteni chini takhuk tei bukhuk songno ang kobogo, chwng phaidi chini nangsugwi tongo chini Greater Tipraland chwng. Haiya khe chini dopha chwng salsa komorwi thangnani bwkhak tong tongo. O jorao chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya chwngno omo hai khe bo mwtai hai khe bachai phaikha, chwng bono support khaina nangnai. Ani mung khai to ani Budolakshmi Debbarma, ang emni khe chakri retire wngkha, agi PWD o kaisa OS wngwi ang chakri retire khaikha. Ang waisa phano rajniti rok ongkhorya kha, obono puila observer hinwi chongwi rwjakmani bisingtwi khe ang tini phai sok phaikha. Oro hai khe observer team leader hisabe ang samung tangwi ma tongkha, mane khalai tong, ma khlaikha hai ta. Salsani ul ulono khokjakmani patimung patiwi tongo Bishalgarhni juda juda amchairogo. Salsani ul ulono khokjakmani patimung patiwi tongo Bishalgarhni juda juda amchairogo. Segwi tlangjakmani, khogwi tlangjakmani patimung salbrumno wngwi tongo, phiyaba thujak Bishalgarh thanani barja manjak naimwthangrok. Omo haino tei kaisa patimung patikha Bishalgarh thana khobjak Gokulnagar amchaini Motilal Debnani nukhungo. Saimankha laithangni sangrong sal hor kuthugo sikokni bodol bini nukhungo habwi musuk maktham khogwi malkhungo tlangna jorao khorang khwnamani. Yagulo nokni borokrok sichawi doga phiyogwi ongkhorma khwnawi sikokni bodolrok malkhung start riwi musuk tlangwi thangkha. Saimankha hatio musukni rangmari khok rasai ni slai phano kwbang wngnai hinwi. Yagulo thanao kok seljamani patimungno twiwi, phiyaba uanamani belaino kok, tamoni hinba salse boyakhu Bishalgarh amchaio omo hai khokjakmani patimung patimani. Aphuru se naimwthangrok mungsa kaham bwthai manya wngmani. Sal kisani ulono tabukhe haino hai patimung patikha. Omo hai salbrumno khokjakmani patimung patiwi tongmani bagwi tei naimwthangrokni saktharma kwrwini bagwi naimwthangrokni sakao swngmung achaimani nukjakha tong kosong lukurokni bisingo. কি হইছে আপনার এখানে? গরু নিছে গা। কবে? কালকে রাত্রে। কয়টা? 9টা আসলো, ওরা যা 3টা লয়ে গেছে। টের পাইছেন আপনারা কেমনে? আমরা টের পাইছি, টের পাইছি, ওরা আমরা শিক্ষার্থী, শিক্ষার্থী বলে তারা লয়ে গেছে। ঠিক আছে গা। তা আপনাদের আয়ের উৎস কি গরুই? তো সেই গরুগুলি মানে দুধ টুধ দিত নি? হ্যাঁ। এটা কোন জায়গা এটা? এটা গোকুলনগর। থানাত জানাইছেন নি? পুলিশ আইছে? না। ও কালকে রাত্রে 1টা 1:30টার দিকে গরু লয়ে গেছে গা, তিনটা, 9টা আসলো। আমরা চিল্লাপাল্লা করছি পরে 9টার থেকে তিনটা লয়ে গেছে গা। তো আপনি টের পাইছেন কেমনে? ওই তো আসতে ওই গরু দরজা ইয়ে করছিল, গাড়ির আওয়াজ শুনছি, শুনে বাইরেছি, বাইরে দিয়ে তা গরু সব বাইরে লয়ে বসছে, রাস্তাত লয়ে গেছে গা। এরপরে তিনটা গাই লয়ে গেছে গা, ডেয়াডি ফালাইয়া। আর ইডি নিতেছে না, আমরা বাইরেছি পরে। কয়টার সময় আনুমানিক? ওই তো রাত্র 1টা বাজে। কোন জায়গা এটা? এটা গোকুলনগর রাস্তার মধ্যে। বাড়ির মালিকের নাম কি? মতিলাল দেবনাথ। থানাত জানাইছে? হ্যাঁ, রাত্রেবেলায় জানাইছি, আইছে না। পুলিশ আইছেনি? না, আইছে না। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabno swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabno swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001. Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tabuk sujulani Kokborok koktwma aswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi naitongdi Swrangchati Kokborok koktwma TV channel.